Amadalitsa, amadalitsa, Yawe amadalitsa, Ambuye Yesu amatikuza, amatikuza, Yawe amatikuza, Ambuye Yesu amadalitsa, amadalitsa, Baba amadalitsa, Ambuye Yesu amadalitsa, Ambuye Yesu amadalitsa, Ambuye Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 31 August 2023, subtopic nsanje. Mzuzu muli bwanji? Believer, tagonjesa, tapambana, takwangula. Mulungu amene Mulungu odabwisa kwambiri. Masiku amene anatipasa chigawo chakumpoto tamalizitsa, and tamuona Mulungu akukhala Mulungu kuchitipa, pakalonga, pachilumba. Tamuona Mulungu akudzilemekeza kumpamba. Tinafika muno mu Mzuzu dzana Lachiwiri, dzulo lonsali tinali mu Mzuzu muno kuonana ndi woyera mtima maso ni maso, phaphapha 101, and ndinako kutsimikizika mtima kuti tadalitsika komanso talimbikitsika kwambiri. Believer, lero tikhala tikunyamuka ulendo upita mboma la Lilongwe, chigawo chapakati. Get ready, maso ndi maso, phaphapha, tikasonkhana papondamali. Timakhwerera pa 6 miles, mtunda 4 to 5 kilometers, tikamapita uja wa Bunda kapena kuti ku Mitundu. Ana Mulungu, ngwazi za Yehova, oyera mtima nonse, sons and daughters, bwanji tikumane kumeneko? Kuli minofu and tiudalitsika kwambiri. Believer, tinali pano dzulo, timanena kuti kukhazikika pamalo, khalabe mgelali. Dziko langa ladzadza ndi anthu amene ngosakhazikikayi, anthu osakhazikika. Khazikikani, osamakonda kugwedera gwedera. Khazikikani, osamakonda kuthawathawa. Khazikikani malo amene Mulungu akupatsani kuti mukhale. Khazikikani malo amene Yawe avomereza kuti khalani pamenepa. Khazikikani, Jehova ali mdzinthu dzanu. Khazikikani, khazikikani ndi agamawo. Khazikikani pa ministry imeneyo. Khazikikani pa church imeneyo. Khazikikani pa group imeneyo. Ena nga mzimu uja wakamwendo njira. Ndinena pano, group amakhalapo mwina miyezi 2, akakhalanso miyezi 2, wiki ino apezeka group iyo, group iyo malefuti pwilikiti musaka cha ndi ungapangidwe ukhale admin. Munthu oti angobwera, achoka, kenako achoka, kenako achoka, nkukika kukhala admin. Nkuti amene bwanji akhale admin kapena amene akhale ku executive, utumiki umene angakudalire. Maministry angati amene mwachokachoka? Mipingo ingati imene mwaitha? Mulungu atithandize kwambiri. Tidamona dzulo Mulungu akulankhula ndi Isaac, khalabe mgelali, usachoke mgelali. Ndakuti adadzala mdzikomo nalandira zinthu makumi makumi, kukhazikika. Adadzala, adapambana, akuti adakula. Believer, lero tikunena kuti leronso ndili mkatundu, Nsanje. Tiwerenge mawu a Mulungu. Genesis chapter number 26, believer, sitikupaza, verse number 13 ndi 14. Verse 13: Ndipo anakula munthuyo, nakula kula kufikira kuti anakhala wamkulukulu. Verse 14: Ndipo anali ndi chuma cha nkhosa 1, ndi chuma cha zoweta 2, ndi banja lalikulu, ndipo Afilisiti anamchitira iye nsanje. Believer, tili pamenepa, sitikuthamangayi, tili pamenepa. Nsanje, tikamanena kuti nsanje, mchichewa china ndi njiru. Believer, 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 kudziko kuno kuli anthu oyipa mtima, anthu ansanje, anthu a njiru. Njiru, I believe ndikulankhula Chichewa chomveka. Tikamanena kuti nsanje kapena kuti njiru, ndi anthu amene amayipidwa ndi mmene wina dzikumuyenderera. Ku dziko kuno kwadzadza anthu a njiru, anthu a nsanje, kuyipidwa chifukwa cha mmene mdalitso wa Mulungu ukuyenda pa wina. Believer, tikuonera ife ku Gerari, atakolola Isaki, atalandira zochuluka Isaki, atakhala pamaso pa Mulungu ndi kudzisunga ndi kumvera mawu, Isaki adalima, adakolola, adapambana. And Bible nakuti ndipo munthu uyuyu anakhala wamkulukulu. Adali munthu wamkulu. Hey, Isaac anali a big, Isaac anali mponda matiki. Isaac adali ndi chuma. Bible nakuti adali ndi chuma cha nkhosa, zoweta, chuma, adali mdzimakobiri. Believer, kudziko kuno ena amene tikuwatchula kuti ngolemerawa, itakhala nthawi ya Isaac ngosalemerayi. Ku dziko langa kuno anthu amapikisana, top 10 ndani, number 1 wakuti, number 2 wakuti, number 3 wakuti. Atakhala masiku amenewo mGerari, ndekuti Isaac anali pa number 1. Baibulo ikunena kuti mukamapitiriza verse number 15, akuti ndipo zitsime zonse anazikumba anyamata a atate wace Afilisiti anazitseka, nazikwirira ndi doti. Ndipo Abimeleki anati kwa Isaki, "Uchoke kwa ife, chifukwa kuti iwe uli wamkulu wopambana ife." Ndipo Isaki, oh haleluya, haleluya, haleluya! Believer, mukutha kuona nsanje, mukutha kuona njiru, mukutha kuona kuyipidwaku. Abimeleki, mfumu ya ku Gerari, anyamata ake adabwera dzayuza nena kuti amene dzililimu, kanyamata aka kalemera, kanyamata aka kali ndi dzinthu dzioneka kuti atipambana mphamvu. Eti adachita kubwera Abimeleki ngati mfumu, nduna zake, masekretary ake, anthu amudzi, nkudzampeza Isaac nkunena kuti iwe wakula kwambiri, ndiwe wamkulukulu, ndiwe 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 a big, watiposa mphamvu. Ni njira ina walemera kwambiri, uli ndi zakudya zimene ifeyo tilibe, uli ndi zinthu zimene ifeyo tilibe, uli ndi magalimoto zimene ifeyo tilibe, uli ndi zinthu zadziku zimene akunena kuti watipamba. Mudzachimene muza tichoka, uchoke kuno, uchoke kuno, samuka, sitifuna kukuona maso, choka. Nsanje, kuipidwa. Believer, ndimafuna ndikuchenjeze, Mulungu akakuchitira zinthu, Mulungu akakukweza, Mulungu akakudalitsa, Mulungu akakupasa zinthu, ku dziko kuno kuli mzimu wa nsanje, mzimu oyipidwa, mzimu wa njiru. Njiru. Wina ndinena pano, mtimacho kupweteka kwambiri chifukwa cha wina kuti dzache dzimuyendera. Wina, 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 wina ndinena pano, dzafika pawesi, awipidwa, awipidwa. Nsanje yadzadza kudziko, and nsanje ikakula, nsanje ikakula sidzimayenda. Ndikunena ndi wina ali nsanje chifukwa choti nzache akwezedwa. Malo moti musangalale limodzi, mukondwere kuti zikomo, Mulungu akukweza, Mulungu akudalitsa, koma wina ali ndi nsanje. Mudziwa chimene chimachitika nsanje ikakula? Ufiti umabwera. Nsanje ndi ufiti, chifukwa ndikusakondwera ndi kuchuluka kwa katundu kumene wina ali nazo, ndikusakondwera ndi mtendere wa munthu wina. Ndi nsanjeyo, kuyipidwa. Dziko langa ngoyipidwa kwambiri, anthu ngodzadza ndi nsanje kwambiri. Ndikunena ndi wina anali pa chibwenzi ndi mamuna wake, akugwirizana dzoti adzakwatirane. Wina chifukwa cha nsanje ndi kuyipidwa adapita kamuuza mamuna uja zabodza zokhazokha zokhudza nzakeyo. Nsanje aini. Ndamva mfuna mukatire na phiri, koma mukadakhala maso anu akadatseguka, maso anu akadatseguka, mukadaona bwinobwino, makutu anu atseguke. Musapusisike ndi maonekedwe yayi, musapusisike ndi maonekedwe yayi. Arani na phiriyo, chachitika ndi chani? Nenani. Ndikopa pammawa, ndikopa pammawa, mwina ndidzakhala nadzo pabwalo kuti i ayi, koma mudzadzimva nokha, mudzadziwa nokha. Koma ndikadakhala ine, ayi, sindikadapitiriza ayi. Mwina mufunse awiri atatu, mufunse awiri atatu. Njiru, kuyipidwa. Nzanga apezeranji chibwenzi? Nzanga apezeranji mamuna? Ndikhale ndekha, ndine wopanda mamuna. Bola titakhala ambiri osakwatiwa. Amapita nkusokoneza zibwenzi za ena, amapita nkusokoneza tsogolo la ena. Njiru. Padzadza ku dziko langa anthu oyipidwa, padzadza ku dziko langa anthu anjiru, padzadza ku dziko langa anthu otere. Ena ali mtchalichi, mtchalichitu njiru. Udindo omwewo, udindo omwewo kuti takweza kuyambira tsopano ndi chairlady. Muli bwanji ma chairlady nonse? Mukumana nkhondo, nkhondo. Ena kwa abusa kalekale, mayi amenewa, mayi amenewa, mayi amene dzinthutu za volunteer zisakulandira ngati chairlady, ntchito zake zina zimayima nkukangalika kwambiri kutchalichi. Koma akamapezana anthu, nsanje, njiru, kuyipidwa. Chifukwa chani asankha ameneyi? Chifukwa chani atenga ameneyi? Nsanje. Kwadzadza idzidzi ku dziko, nsanje, nsanje. Amangofuna zabwino zonse zikhale zawo, asamve wina kuti audalitsidwa, amayipidwa. Nsanje. Ayi, ayi, chifukwa chani ameneyi mukumpasa ndalama zimenezi? Chifukwa chani ameneyi mukunchitira zabwino chonchi? Atatakupasa iweyo, ukadadandaula, Wina wache akutumidwa, kaya ndi kutchalichi, kaya kutumidwa, kaya ndi kuntchito nawo, tifuna timpase ameneyi accommodation, zofunikira zonse za paulendo, kumuwerengesera bwinobwino ulendo umene kuti ayende bwino, asakavutikeko, akuyenera kupasidwa 500,000. Koma wina chifukwa cha njiru, kuyipidwa, nsanje, dzachuluka, dzachuluka zonse kumene kuti malumutu, kumene kuti malumutu. Ukadakhala upita ndiwe, funso anga ndimeneyo, ukadakhala ukupita ulendo undiwe, 500 eyo ukadayinena kuti yachuluka? Wati ndalama yachuluka, ukadakhala kuti upasidwa ndiwe, ukadayikana? Haleluya! Njiru, nsanje, kuyipidwa. Anthu Anthu alipo ambiri mtchalitchi lero omanga maduku oyera, amangofuna kuti dzabwino zonse zikhale dzawo, amangofuna kuti dzonuna zonse zikhale dzawo. Ena dzikayendera amayipidwa, amachita nsanje, amayamba bodza, amanena za mtchire zotsakhala bwino ndi cholinga chakuti aononge. Koma tamverani, Isaki adalemera, Isaki adakula, Isaki anali a big, Isaki adali ndi dzinthu, Isaki adali ndi chuma chambirimbiri, chambirimbiri. Modzi imene adachita, chifukwa chakuti chuma chidakula, adayamba kufukula. Oh, haleluya! Mwana Mulungu, timakafukula zitsime zimene zidakwiriridwa. Mulungu akakuyendera, Mulungu akakudalitsa, zitsime zimene zidakwiriridwa atafa atate wako zimafukulidwa. Believer, ndikuita limodzi kaya njiru mpaka nakamkwirira chitsime njiru, zitsime zimene amamwesamo ziweto. Adabwera Afilisiti ndi kukwirira zitsime zomwesera ng'ombe, kukwirira zitsime zomwesera nkhosa, kukwirira. Baibulo linakuti atakula, atakolola, atalemera, adali ndi dzinthu, adali ndi chuma, adali mabiliyoni, adapita kukafukula zimene Afilisiti adakwirira. Mwana Mulungu, tikupembedza Mulungu amene amalemeretsa. Haleluya! Amalemeretsa Mulungu amene amankweza wina nkumuyika pa high, Mulungu amene amampasa wina chuma dziko anthu nkudzidzimuka, dzachokera pati, dzatheka bwanji? Mulungu wake ndi ameneyi. Mulungu uyuyu amachita ndi ana ake. Mulungu uyuyu ndi mwini siliva ndi golide. Mulungu uyuyu, Mulungu uyuyu ndi namandwa. Akakulemeresa, anthu amafika pochita nsanje, pochita nsanje. Amene angagulidwe njingamoto, amene angapasidwe galimoto, amene ndikufuna ndikulimbikitsa Isaki, ndikukamba ndi Isaki ampira kundivomereza, abusa, ine ndiye ndikudusa mu nyengo zochitiridwa nsanje. Ena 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 kuntchito kwanu akupasani galimoto yoti muyendere, Rangers, akupasani galimoto yabwino kwambiri mukuyenda, moti ena ena ayipidwa. Ndikukamba pano, ena achita khumudwa, ena mpaka nakusakasaka dzimankhwala kuti akumbwambwaniseni. Then nsanje ikakula kwambiri, anthu amapita kwa asing'anga amene bwanji timpangire mankhwala azerezeke. Ndimafuna ndilize khwerere, ngati Mulungu ndi amene ankweza, dzimankhwalazo dzitembenuka uti uzerezeke ndiwe. Ndipo mudzisamala kwambiri ndi Ayuda. Muyuda akakwezedwa, Muyuda akadalitsidwa, iwe ukamalimbana naye kuti ameneyi ndifuna kuti ndimtengere mankhwala kwa asing'anga kuti timtchezule, kuti titani, timtsitsise, kuti azerezeke, kuti akhale wamisala, ndi cholinga chakuti pamene paja ndidzakhalepo ndine. Tamvera, sukhalapo, sukhalapo mudzina and uzerezeka ndiwe, ndipo dzibwerera kwa iwe, ndi back to sender. Muyuda mudzisamala naye kwambiri. Ndikamakamba za Muyuda, ndikukamba za anthu oyera mtima, anthu amene amapembedza Mulungu mu mzimu ndi choonadi, anthu amene ali ndi ubale wabwino ndi Mulungu. Mulungu akaadalisa, mukachitira nsanje yoyipa kuti muthane nawo, tamverani, mukhala mukuthana ndi moyo wanu. Kuyipidwa kwa mtundu wanji umenewo, Mukuyipidwa chonchi bwa? Nzanu agula mbuzi zache, ndifuna ndiwete, inu mukuyipidwa ndi mbuzizo mpaka nakuzigenda ndi miyala. Mbuzi za neba mwatha kuzithyolathyola miyendo. Ah, pano pasamaponde mbuzi pano ya pakana bibi ya mbuzi chonchi chonchi chonchi, manyowa chonchi mbuzi koma ena njiru, mbuzi yeniyeni paka nkubwera nkhuku za neba kumenya ndi miyala. Menya nkhuku ngati mfiti, nkhuku kuimenya pa nkhuku kuisakuluka mwamba, nkhuku ngati njiwa aneba atayithidzimula ndi nthiko, kuyipidwa, nsanje. Galu aneba sanabe ndiwo zanu, angobwera pamene paja kungozunguliratu, koma kutenga chimtengo ndikumthidzimula nacho galu, bambo, kuti pa galu, "Aah!" Kuchita kufuna kulira ngati munthu, mwendo galu uli m'manja, aneba atathidzimula galu. Kuyipidwa kwa mtundu wanji kumeneko? Ndi nsanje ya mtundu wanji imene galu yachimwa chani? Galu akamabwera kwanuko, galu yemwe yamauwa kutetezeranso kuti pasamabedwe panopo, mpanda mulibenso, mwanthidzimula galu wa neba wanu chonchi. Nsanje, kukwirira zitsime za Isaki. Afilisiti adakwirira, nabwera mfumu kumati, "Pano ndiye tikuchita kuona tokha kuti wakula kwambiri, walemera kwambiri, dzinthu akupasa zochuluka kwa basi. Choka pano, choke pakati pathu, samuka kwathu kuno, choka kuno, watipambana kwambiri. Tiye, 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 choka kuno, choka kuno, choka kuno, samuka masangasanga, samuka masangasanga." Haleluya! Ndikunena ndi ena amene mugwira ntchito kunja, Mulungu akudalitsani, muli ndi akatundu ochuluka moti aina ake adziko akuchitani nsanje. Tikamamva zoti Amalawi akumenyedwa, ineyo nimadziwa kuti ndi nsanje, nsanje, chifukwa kuli makhoza zina za nsanje kwambiri. Safuna kuti foreigner wa dziko lina achite bwino. Akangopangana chifukwa cha ulesi, nkhani yakula ndi ulesi. Ali mdzikoyo ndi yawo, koma amarani amasala ntchito. Aine ndikamakolope, aine ndikamasite mwa mzungu, ayiayi, ndalama imene yachepa, mudzinipasa pa tsiku 800 rand. Ndi obwera uja mavomereza, "Tikupasa 200 rand pa day." Amati, "Okay, ndikupasa 400 rand pa day." Amangovomereza, "Chabwino, ndipatseni." Koma eni dziko akufuna 1200 per day. Nje akamamuona foreigner ali mgalimoto yake, kuteko alipo ambiri ma foreigners mdziko la ena ali mgalimoto, aina ake adziko akuyendabe wa mapazi, akuphabe nyerere. Chifukwa choti akuphabe nyerere, amayipidwa. Chifukwa choti akuphabe nyerere, dziko avuta. Chifukwa choti akuphabe nyerere, adzadza ndi mzimu wa nsanje, mzimu wa nsanje. Ndajama kukhalira pa njira, tithane naye, timulande galimoto. Ala angagule galimoto yodula chonchi amene ife anake dziko tili pano, tikhale pano? Kenako atalengeza kuti ma foreigner onse apite. Haleluya! Ndimvetsere Malawi amene kugwira ntchito kwa wina, sunga chiyero, khalabe mgerali, khazikika pamalo amene wa ntchito. Mulungu akulemeresa pompo, Mulungu akudabwisa pompo, and adzabwera okha ena eni dziko nkudzakuuza kuti watiposa mphamvu. Ndikukamba ndi ambiri, mwaposa eni dziko. Muli bwanji ku UK? Mwaposa eni dziko. Muli bwanji ku America? Mwaposa eni dziko. South Africa muli bwa? Mwapambana, mwaposa mphamvu, and iwo akuchita kudziwa okha kuti aa, Kamalawi akaka katsogola, chifukwa ena kumene kwakulamulira manesi anzawo, ena kumene kwako agwira ntchito ngati achitetezo, ena kumene kwako ntchito zomwezi zapamzunguzi, apasidwa udindo mmalawi kuti udziyang'anira anzako. Kodi mukudziwa, chifukwa cha chiyero, kukoma mtima ndi kusunga Yesu, ukafika pa ntchito paja bwana amachita kuvomeza, "Ah, ah, mwa ntchito anga onse, koma ushu ayang'anira anzake uyu." Amene ndi Mulungu amene ine ndimpembedza, Mulungu amene amadabwisa, Mulungu amene amatikweza, Mulungu amene amachita kwakukulu. Believer, tikupembedza Mulungu amene amatikweza, amatikweza, amatikweza. Ambuye Yesu amatikonda, amatikonda. O, amatikonda Yawe amene ife timpembedza. Akakukondera amakupasa dzinthu, amakupasa dzinthu. Ndikunena ndi ambiri ena, zitsime zanu zakwiriridwa, ena akugweserani shopu. Mudamanga shopu malo abwino kwambiri, kunja kutacha mudangobwera kupeza kugweserani. Akwirira chitsime chifukwa cha kuipidwa, nsanje. Akwirira chitsime chifukwa cha kuipidwa kuti mukulemera. Ena ndinena nanu, akuchitani chipongwe, akuphwesirani galimoto yanu matheyala. Zonse zidzachitika chifukwa cha nsanje. Ndikunena ndi ena, mudakwezedwa, mumagwira ntchito mbali iti aboma, ena ndinu apolisi, ena asilikali, ena ziphunzitsi, ena ndi maloya. Ukangokwezedwa, ukangokhala big pakati pawo, ena jamanena kuti liyoliyo. Koma pali ena ansanje amene amayipidwa, amayipidwa. And ndinene poyera pano, si onse amene amasangalala ukakwezedwa. Kulibe olapange party, tipange party kuti mbale yakwezedwa, panopa ndi bwana wapamalo pano. Ena amamwa Fanta uja, mu mtima mwawo akugugudika, kumva kupweteka, kuseka kuonesa mano, koma mano a mu mtima mwawo ngotseka. Kudziko kuno akhoza kuseka, akhoza kukuhaga, koma mkati mwawo ali ndi nsanje, mkati mwawo ali ndi njiru, mkati mwawo dzikuwapweteka, mkati mwawo akudyeka, amva kupweteka. Ngakhale pamakwatacha mwavala velo bwinobwino, wina amene zimampwetekera, kumva kuwawa, ndikadakhala ine bola, akadakwatira ine bola, kuti kusakwatira iwe. And ukakhala wansanje kwambiri, zako sizimayenda. Pali mawu pachiwa amati nkhuku ya njiru simaswa mazira. Kuti wina akuchedwesa zinthu zake chifukwa cha njiru, wina akuchedwesa tsogolo lake chifukwa cha nsanje kuchitira wina, wina akuchedwesa mdaliso wake chifukwa chokuipidwa ndi wina, wina akuchedwesa zinthu zake, akuchedwesa njiru. Njiru, ndikukamba za njiru. Anthu a njiru samakolola, anthu a njiru samalemera, anthu a njiru sakwatidwa, anthu a njiru amachedwesa zinthu zawo. Simaswa mazira nkhuku ya njiru. Mtchalichi bababababababa, koma wa njiru, hayi hayi, nzanga, hayi, mwamkwezera malipiro chifukwa chani? Ndifuna kuti tonse tikhale level yofanana. Wina musamkwezere, tonse tikhale level yofanana. Hayi, dzikuyenderanso mapepala. Mukhoza kugwira ntchito imodzi, uma mnzako mapepala ake, iwo ni JC, mnzako yali ndi masters, koma mugwira nonso pamenepo, saa ane ngakhala yofanana, Iwe uli musi, mnzako ndi bwana, ufuna kuti mukhale salary yofanana. Simungavomereze kuti nzanuyi ndi big, simungavomereze kuti nzanu akwezedwa, simungavomereze kuti Mulungu nzanu yankomera mtima, simungavomereze chuma chimene nzanu ali nacho, simungavomereze. Kodi mudzakhalabe awo oyipidwa mtima, ansanje, mpaka naliti? Mpaka naliti nsanje? Ena amayipidwa ngakhale ne nyumba ya lendi nina, tasamuka nyumba iyi, talowa iyi. Wina kuyipidwa, nzanu ili ndi lendi, si yake nyumbayo, Angochoka nyumba, ikalowa iyo, a nyumba imene ija idayenera ine kuti ndikalowemo, amene aja sidayenere nyumba ija, sikuwakhala. Mukutanthauza chani mukati sikuwakhala? Agalimoto imene jatu simamukhala ya, simamukhala olo, simamuyenera olo pang'ono. Chinzimu cha njiru. Ati mumaona akavala jacket ja, imakhala jacket ja, amakhala ngati apachika mu mtengo. Kupusa, apachika mu mtengo munthu avala. Chinzimu cha njiru, chinzimu choyipidwa, chinzimu cha nsanje chadzadza ku dziko. Adayipidwa naye Isaac, adachita naye nsanje, adamuona kuti ndi big. Ndikunena ndi wina, ukudusa mnyengo za Isaac, anthu akuchita nawe nsanje, anthu akuyipidwa nawe, anthu ali mmagulu mmagulu kukambirana za iwe, maka chifukwa chakuti Mulungu akudalitsa, akukweza, Mulungu akukuyendera, chifukwa choti udakhazikika pamalo. Dziko limachita nsanje. Ndikulimbikise, zisakugwedeze. Wamwambayo akumenyera nkhondo. Bwanji tipitirize nkhani mawa, chifukwa sindayimalize, patsala mfundo zingapo zoti zifotokozeredwe. Tamvetsera, ku dziko kuno kuli anthu ansanje, ku dziko kuno kuli anthu oyipidwa, and amayipidwa ndi inuyo mmene mumagwirizirana ndi abusa aja. Ena amayipidwa nazo. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, dziko langa njoyipidwa chifukwa cha mwana wanuyu. Akuyipidwa naye kuti mwamulemba ntchito. Akuyipidwa naye Satana chifukwa cha moyo umene ali nawo. Satana kuchita naye nsanje. Dzadzikulu zimene mwamkonzekera mwana wanuyu, Satana zompweteka. Atate, ndikupemphera, mulimbikitseni, ima nayeni, chita nayeni, mwa Yesu ku Nazareti. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.